Rahmat Najati. Shunday og'ir bu birinchi topqir turadi tarixda shunday og'ir zamonlarda o'tkazamiz. Bayram bilan professional bayram veteranlarning qatnashgan politsiya xizmatchilarining endi bizani har vaqtda shu bayramni o'tkazib keldik birinchi sanada shunday davr kelib o'tdi. Barchaga salomatlik, sog'lik, tegizlik endi ishlagan xizmatkorlarimiz sabrlik berib motor xizmat etsinlar. Bizning xizmatda endi mana shu aytib motor pensiyalar olib foydasini ko'rib ikkinchi ishlarga o'rnashib bizning bizning veteranlarimiz ulkan yoshdagilardan boshqa barchalar xizmatda bo'lib biriksigina xizmatda tug'ib shundan sevinchli endi tag'in aytib tarbiyachilanda bizning o'zimizning dinastiya bo'yicha bora yigitlarimiz qizlarimiz bundan vaqtlarda xizmat etganlarning maloylari qizlari bizning xizmatdan ketdilar otlab ularga zo'r rahmat shunday tarbiya berganlar uchun ularga ular endi har birsida yuqori o'quv yurtlarini bitirib bizning shu huquq saqlash organlariga bayram bilan bor bizning Nafikov Farhat Al-Muhammad o'g'lining tug'ilgan kuni mana shu решение Президиума Российского Совета ветеранов внутренних дел и внутренних войск. Генерал-полковник Шилов, Бахитов Василий Абдулхакович, медаль Российской Федерации ветеранов ОВД и внутренних войск за активную работу по патриотическому воспитанию медаль Глян Гуляпляна. Наградить медалью за отличие службы третьей степени Кутлярова Салавата Музагитовича, подполковника полиции. Обязанностей, проявленные при этом инициативу и профессионализм, а также в связи с профессиональным праздником Днем сотрудника ОВД. Наградить памятной медалью МВД России 300 лет российской полиции Камиля Мургаязовича, ветерана МВД по Республике Татарстан. Федерации прапорщика милиции в отставке Исламова Расил Хамидов. Наградить медалью МВД России за отличие службы первой степени майора полиции в отставке Ахунова Амира Амировну. Нагрудным знаком ветерана МВД России Бахрейн Сабарехи. Самый ветеран алынмаған, ветерандар бірінде қалдыртырым дейді. Жылықтауға тұрағылайын мені ұзашыпын. Шілеп, баташқалық шілеп келеміз. Оның сөздері де көбінде. Дәуісінде сөз болды, мемориалдасқа ішінде сөз болды. Сағыны сенемей тұрмайсың, сеней тұралар, сеней тұралар.
Бұл былай да түгел принципиалды бар, көпте қабыл етілді.